neka pukne ruku pruži. Čemu jako društvo služi? Čunga lunga, to su žvakaće. Čunga lunga. Šešir na glavi može biti veliki i mali. Za sunce. Šešir ima kajbu. Može šešir biti žuti i plavi. Kad je nešto na glavi. Šešir je na glavi. Moj šešir, a boja smeđa. Ja imam kački. Može biti roze, može biti crvene i žute. Šešir se stavlja na glavu. Šešir je što ljudi stavlja na glavu.